Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Buzito saile golti beggún murubbi ólor. Ére pablikor golti kissú nai, mor báin. Golti murubbi ólor dehái dile buziba. Ibáye iín ki hoór en hoiba. Lekin hákikotor maze aijja foijjonto koume, Rohingya koume genocide kái de yián sobob tuaile golti loppa de asé, ki hoiba na? Bekkún murubbi ókkolor golti. Foila cúrur maze Borma azadi faiyé lóti Rohingya koum parliamentor maze Bugris ókkolor fúañti boiça. Onora tarikore sógoi. Ónor zobanar maze ónoye nize baze de asé, e Rohingyare Rohingya koum hoiyóre de asé, hé decor oinno oinno koumor dóilla uggúa tane thañda loimiyo, Rohingya thañda loimiyo hoiyóre koum, Rohingya koumore e dhéndua kuঁai dil de, ekkán alek goríyore, Meyu Kiraing hoiyóre zagar namó dil. Oinno oinno koumor dóilla ar kiccú forok nai, Rohingya uggúa thañda loimiyo hoiyóre. Aró beci lamba asé, añí lamba no zair. Tarikore saile onora beci dure zana foribo. Unore yián dóri táiyo. Rohingya uggúa, Arkanor zominor uggúa nosoli koum, oinno oinno koumor dóilla hókdar. Yá unor fúañti parliamentor maze Rohingya koum boiça, Rohingya koumor murubbi ókkol boiça aiccé. Buijjó né? Unottu Newáinge ana tengori baade lóti Newáingor fúañti yó parliamentor maze luddo kuzuli hísabe Rohingyar koum murubbi ókkol héçe boiça aiccíl. Unu giyé unu zoggói. Newáingya ana tengori unottu baado Rohingya koum de asé, parliamentor maze aiccíl. Dehái diya óile cúru óite ahéri foijjonto, ekbare ahéritti añárar U Shwe Maung sáb, añárar Aung Zaw Win sáb, ítarar fúañti militari hókumotor fúañti, Min Aung Hlaing foijjonto. Unu ya Newáing óite cúru gorí Min Aung Hlaing foijjonto. Iín bekkún Rohingyar murubbi ókkol tarar fúañti parliamentor maze boiça aiccé. Emotto Newáinge ana tengori baade lóti Rohingya koumore hondilla torika loiyóre zulum gorí aiyér, tará bekkún dekér. Pablike no dekíle yó, kursir maze tarar fúañti boi accíl de Rohingyar murubbi ókkole hín bekkún deikké. Foila cúrur maze aiyóre Newáinge ana tengori baade 1962 maze, 1974 maze aiyóre Rohingyar ziyán nam accíl, Rohingya koumor yián cancel gorí félaiye. Meyu Kiraing hoóde accíl zinis yiánore hári loi félaiye, yián de cancel gorí félaiye. Mog accíl de Mogore Yakkaing buli hoi nam diyóre Meyu Kiraingor uddúa loi Yakkaing Pine hoi Mogore di félaiye. Yó Rohingya murubbi ókkol tarar fúañti parliamentor maze boiça aiccé. Tar baade yó Rohingya koumor murubbi ókkole ekkán hotá báfi no zaa de. Ítara aste aste añárattu de asé Rohingya koumor hók hári loiyé, Rohingya koumor ekkán alek gorí de asé, ekkán niyom accíl de yián hári loi félaiye. Ahéritti Rohingyare de asé, Tongkoiccok de zinis yián hári loi félaiye. Tongkoiccok loiyóre baade de asé ekkán white card dil de yián hári loi félaiye. Ahérittu hoóde tuáñra e decótta no, hoóde baáttu tuáñra goilló de, tuáñra Rohingya koum eçé añárar decót nái, tuáñra Bangali hoiyóre de asé tuáñrattu NVC card dóra fore, tuáñrattu baáttu goilló goi de. Eén hoóde yó Rohingyar murubbi ókkol tarar fúañti boiça. Tóile iín bekkún cúru óite ahéri foijjonto pablike no zanile yó, Rohingya koume no zane yó, ítara zane. Tóile ítarattú ki gorá foittó? Ebar sual aiyédde. Ebar sual aiyédde, pablikor uore no, Rohingyar murubbi ókkolor uore. Rohingyar murubbi ókkole cúru óite ahéri foijjonto dekí baade yó, ítarattú hók yián borkorar rakíbolla, hók yián de asé zalem ókkole hári loi no fare fán. Añára Rohingya koumottú ki gorá foittó hoóde zinis yián pablike no zanile yó murubbi ókkole zane. Toi tará pablikore e hotá gán no hoóde na bóle, e zalem ókkole Rohingya koumore de asé hát dóibo, hókottú dec tára goríbo, Rohingya koumottú nizor hókore basaibálla bóli, borkorar rakíbálla bóli, nizor koumor izzot basaibálla bóli, Rohingya koumottú uggúa hátiyar dóijje de tonzim laibo, zibá iye hók halal sáte ham goríbo, fura koumottú ettefake de unity óiye. E hotá gán koumore zanai don gán wajib no, ítarar uore foroz accíl añár hísabe maze. Ítara koumore zanai no de. No de de kiyólla sual asé. Tarar fúañti kurusi maze boi no faribo buli, kurusi aníbattú zaibo buli. Ibá kurusir uzu mani kiyal goijjé dé. Koumor ettór ekkán hók zar goi dé, koum genocide óibo dé agottí, híkka kiyal no goré. Koum toba ói zaibo dé, híkka kiyal no goré. Ibá kiyal goijjé dé, ibár kurusir uzu. Ibár kurusir basaibálla ibá kiyal goijjé, jan diya foilleyó, thiañ diya foilleyó, zeén gorí fare, nizor koum toba óibo dé, ítara yián kiyal no goré, aijja foijjonto só onora. Ar hodún hátiyar dóijje dé party uiththíl, héçe bútore kissú hók manúic accíl. Iínoré yó óde óde ítara bútore, bútore, bútore de asé, hé, dugabazi, dagabazi gorí, hókkor torof zaito no di, batenor torof zaito diyóre, iínoré toba gorí di. Zará hók halal sáñte ham goijjíl, hátiyar dóijje dé partyr bútore yó. Cukkur sáb, Allaye jonnot nosib gorouk. Beci kúlasa niyote mujahid hoilé ítarare hoó za de. Akérit aiyére B. A. Zafor sáb, Allah yarhamhu, Allaye jonnot nosib gorouk. Tarikore só onora. B. A. Zafor sábor tarikore só. B. A. Zafor sábe Kúla Tamaga maze foijjonto zanaiyé. Sobut eçé añí nize baze foriyóre onorare dilam malla. Iín age noóile ehón uçí aiccí. Age ítara loi aicíl de. B. A. Zafor sábe Kúla Tamaga foijjonto zanaiyé. Iín aste aste gorí óito diya. E manúiccúare dóriyóre, e bura óun duni zone, bura óun duni zone aijja foijjonto asé, nam loó no forer. E bura óun duni zone dhoilla bodhoilla gorí e manúiccúare de asé duniyaittú hótom gorí félaiyé. Híba duniyaittú zaibar somot hoó giyé, híbar fúañti kodome kodome háitte de manúic, guruf ibár maze asé. Híbar muúntu fúno. Dehá diya bóle Daktor Abdur Rohman sáb asé, fúno. B. A. Zafor sábe nize baze hoói giyé de koum 100 bosóror tolat giyé goi. Afsus. En hoiyóre duniyaittú ibá fúrai giyé goi. Allah jonnot nosib gorouk. Fúrai hone félaiyé de, e bura óun duni zone. E bura óun duni zonor silsila aijja foijjonto táki giyé goi. Yá idde main hotá yá. Ehónor halot. Bura óun duni zon aijja foijjonto táki giyé goi. Tóile ze honó uggúa party ehón hókkor sáñte ham goríbolla, Allah de Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre ham goríbolla moidanot lamile, e óun duni zone de asé, taniyóre loi zai, batenor uzu loi dehór ehón. Koume banaiyé de tonzim, ARSA tonzim hoó de ibá, ARSA hoó de ibáre koume banaiyé de tonzim. Kiyólla koume dúka háite háite, koume hoó de añára nize baze gorí. Ar murubbi ókkolor hotá mikká rakó. Bout goijjí, bout dekkí. Ehón akéri ettór maze koumore genocide gorí félaiyé. Nizottú ham hók uggúa hók halal sáñte ham goré de endilla tonzim laibo. En gorí ibáre koume banaiyé de. Zibár nam ARSA. Moidanor maze aijja foijjonto dehór. Ibáre hótom goríbolla e bura óun duni zone dehór ítarar fúañti dhahait hodún lagai diyé de. Ziíne 24 sáa, 24 gónta Bangladecor e ricwotkur fulic fiyada híin loi miliyóre de asé, 24 gónta oboido bebsa ókkol gorédde, drug bebsa ókkol gorédde, WY tablet besedde, zeto dhoilla bura ham ókkol asé, zeto dhoilla nazayez ham ókkol asé, koumor hátiyar dóijje de tonzimor namor uore ítara híin gorédde. Te ehón ziín murubbi ókkol Yurop Amerikar maze koumor de asé, hañda hañder buli hoór, híine tarár fúañti milla. Hókkor jomaatore hobar toba goillé zo. Zero point ottú cúru gorí, gorónor bútore hobar goijjé, zero point or maze keén goijjé so. Ín goráiye de hone, ode ode ei murubbiya, Banglar maincór añsú bahadde íni. Ó bura hóunor fathi ódde din. Ín cíñor. Ín óilde aga, ubó uitará dunizon cíñor. Ó bura hóun dunizon cíñor. Ín aijja foijjonto asé. Buijjó né mor báiyain? Tóile e koumolla ham gorédde. Koumore tobah hone goijjé de. Koumore nattafaki hone goijjé de. Koumore ettefak hone no goijjé de. Ín koumore ar dahá diya no fore. Ín, e bura hóun dunizon ín zodi no mori táile, añár hísabe maze Rohingyaye mumikká hók no faibo. ICJ edde ICJ kuthottu zeddúr insáf fa fore ín no faibo. Kiyólla hoibar né? Ítara yá ze ham gorér, ónora dekór. ICC kuthor maze Rohingyar genocide case soler. Ítara eçe bútore bútore ki gorér? Mog bagi loi miyare Rohingyare repatriation goráibolla sar. To insáf diyo, insáfor faisala só na. Insáfe ki hoó só na. Ehe. Ítara adda hoto insáf sai hoó, ar adda hoto Mog bagi loi de asé. Letto gorí Rohingyare repatriation goríbolla. Hobar dikkó na, na to dahá diya no fore, ónora dekór. Ar adda hoto military hókumot zalem loi de asé. Letto gorí Rohingyare repatriation gorá dibolla buli ítara karwai ókkol gorér. Lekin Rohingyattu ki gorá foitto dekón. Insáf diyo, insáfor faisala intizar goró. Baade yó Rohingya koumore zodi zulum goródde óile, ítarar loi mukabela gorá foitto de. Ehón ítara mukabela no gorér. Mamela ítarar átor maze no. Zalemor hátor maze nai ehón mamela. Rohingyar mamela duniyar hátor maze giyé goi. Kúla tamagar hátor maze giyé goi. United Nation or hátor maze giyé goi. Tóile hítarar faisala loi intezar no gorí, tuáñra ebbar Mog bagi loi milor, ebbar military loi milor. Baade Rohingya koumor loi ki goittó mone hoó de? Ar dha to ore de asé, hañdi dekór. Europe, Americar maze. Iín tuáñra Rohingya koumor hók olla hañdor de no. Rohingya koumore besi ore thiañ hamaibálla tuáñra hañdor de. Koume age no buzile yó ehón buzi fare mor bái. Te iínor uore borosa no goijjó. Ó Rohingya koum ókkol, borosa Allar uore. Honíkkar uore borosa nai, illa Allar uore añárar borosa. Ar dháttú Allah, Allar nobi hoiyé de, goijjé de torikar uore aiyóre, Rohingya koum musolman hísabe, Rohingya koumottú hók olla buli juddo jihad gora foribo. Yián óilde ahéri faisala. Mor báiyain, Allah ye bekkúnore hók ham buzi hók ham goríbolla toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.